Бусыын Можга ёросысь «Россия» гурт возёслэн техникаез ужа ни. Хозяйство муоссэ ни бӟытыны кутскиз. Та вакытлы 100 гектарез усыямын. Ог 10 нунал ортчыса кизьыны потозы ни. Бадӟым ужлы ваньмыз сямен дась, эстӥськон, 700 тонна кидыс басьтэмын. Туннэ нуналлы 250 тонна протравить каремын ини. Удобрениез сыӵе но басьтэмын, 26 килограммлэсь тросгес одӥг гектарлы, а кылем аръёсы тросгес но луэ вал басьтэмын, но туэ али ещё на договоръёс заключать каро хозяйствоос, ещё но, ещё басьтэмын луоз али удобрение. Бусыосы удобрение пазяло ни Алнаш ёросысь «Молодая гвардия» хозяйствоын но. Оглом Алнаш ёросын 25 сюрс пала кизёно муосы, вераз интернет пыр герӟаськыса Алнаш ёрос администрациысь гурт возёсъя ёзэтысь валтӥсь агроном. Андрей Соснов валэктӥз, туэ азьвыл аръёсы сямен ик тросгес кизёзы юосты, соос 25 сюрс гектар вылын будозы. Кык поллы уногес, 500 гектар вылын, кизёзы рапсэз. Мукет будосъёс, картовка, кукуруза, азьвыл мында муос вылын будозы. Гуртын ведь пудоез, гаразэз ворсаса кошкыны уг лу. Соин ик милям тулыс бусы ужъёс уже кутскизы. Та нуналъёсы «Молодая гвардия» эштосысь механизаторъёс уже потӥзы бусые, со толэзь юосты подкармливать каро, озимой ӟегъёсты. Дасясько «Прогресс» эштосысь озьы ик механизаторъёс. Гурт возёсъя но сиён-юонъя министерстволэн ивортэмезъя, кын улэм мерттэм будосъёс оглом умой толйизы. Узьым интыен-интыен гинэ быремын, нош шугъяськонэз ӧвӧл, бусыослэсь буш интыоссэ кизьыны кидыс вань. Вероника Ваулина, Александр Широбоков, «Иворъёс».